Adu dagiti naiyadal karagiti bumarangay iti barangay Gabot Norte, Badok Ilocos Norte iti naisiyangkat at tsunami drill. Aditoy anasaksyan dagiti na dumaduma nga ahensya kang runaan na ti Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Iti alisto a panagtignay ken irurwar dagiti bumarangay karagiti pagtaenganda kalpasan anang ngegda ti Serena ken alisto iti inda panagturong iti nairanta nga evacuation center no kas pangarigan man adda iti haan a mapakpakadaan at tsunami. Nasaksyan dagiti pan nakabagi ti P-Box iti pan nakitinunos dagiti lumugar karagiti mangidadaulo iti barangay da babaen iti panangidadaulo ni punong barangay ken AVC President Virgilio Calahate ken dagiti maseknan nga ahensya nga amangkit kita ti pan nakaisalbar ken pan nakaiyadayo ti pan nakairisgo ti biag ken dagiti sanikwa no kas bilang man adda iti haan ang mapakpakadaan adidigra kang runaan na ti tsunami gapuanan na ti barangay Gabot Norte iti Badok ket karuba na laeng ti Baybay. Okay naman, medyo mabilis nga yung mga tao, nabigla rin ako. Mabilis yung pacing papunta dito. So initially muna, nag-head count, then check for injuries. So ganun yung ginagawa nila. Then after magre-report dapat sila kay kapitan. Then kapitan will do reporting sa town mayor kung anong status, ilan yung missing, ilan yung accounted, if somebody is injured. So parang actual scenario na may ginagawang accounting. Then yung mga BHW, gagawa sila ng first aid kung sa mga injured. So yun yung activity right now. Nagyaman met ni ABC President Calahate, tinagbalin nga obserbasyon ken komento, ti P-Box, tinapintas a performance, dagiti nakipagpaset, ti tsunami drill. Ay, salamat naman at kung yun ang kanilang observation kasi yun nga, ay kailangan namin matutunan ito dahil kailangan talaga namin lalo na kaming taga-coastal area. Nakikita nyo naman mga bata, matanda, okay lang sila. At ito, nagpa-participate silang lahat. Dito'y met adinayaw ni Mr. Marcel Tabihe, manipod iti Ilocos Norte Disaster Risk Reduction and Management Council. Tinapintas a panagkikinnamayet, dagiti bumarangay ti Gabot Norte. Gapuanan na manipod ubing, agtutubo, ken natataengan, ket nakipagpartisipar da, tinasao adril. Ang ganda po ng nakita naman po natin, ang dami pong nag-participate dito sa ating tsunami drill. Maganda at maaga nating sinagawa to kasi alam nyo na pag mainit na masyado, may mga nagkakaroon ng may mga hinihimatay na dahil nga sa init ng panahon. Pero nakita natin na bata matanda nandito at ang dami talagang nag-participate dito sana sa lahat ng pupuntahan natin na magkakaroon tayo nito, ganito rin yung karami ng mag-participate at para at least ma-practice po natin kung paano ang gagawin kung sakali man may tsunami na sa ating lugar. Dagiti bumarangay iti barangay Gabot Norte, ket kalikagom damet iti makaadal, dagiti babalin nga aramiden, no kas marigan man sumangbay ti makungkuna at tsunami, tangamin ket tasaksyan ti JCQ Online News, dagiti barangay officials, barangay tanods, pakairamanan dagiti barangay health workers, aditoy nga inaramid da, dagiti responsibilidad da, nga agserserbi kariti kabarangayan da, no kas pangarigan man sumangbay ti kastoy, adidigra, iti lugar da. Ti tsunami drill anay sayangkat iti barangay Gabot Norte, iti ili ti Badok, ket may sa daytoy atignay ti P-Box, tapno ti kastal ket maadalan dagiti agnanaed karagiti coastal barangays, iti Pagilian, tanukas parigan man adda iti haan ang mapakpakadaan anapig sa aging ganad, ken iti sumagmamano akanito, ket sarunwen met daytoy, ti maysa anapigsa at tsunami. More or less 30 minutes. Then until such time na i-declare ni Kapitan na all clear na. Ibig sabihin naka-receive na siya ng message na pwede nang pabalikin yung mga tao niya sa barangays. It will take another 2 hours to wait. Basta palaging merong monitor na wave, maghihintay kami ng 2 hours bago i-lift yung warning. Yun yung SOP na ginagawa ng P-Box.
Medang